Kumbai, mi nomber ta Soraida Molina Arendel. Salmo 123, splikashon. Piedat, miserikordia i kompashon ta e gritu di ousilio den e salmo aki. Ora nos ta sklama pa kompashon i miserikordia serka Dios, nos ta afligí, desesperá i kansá di un situashon ku ta preokupá nos, ta hasi nos doló, ku ta hasi nos daño i a kansa nos. Un hende kansá, afligí i kargá ta buska kara di Dios i tin algu ku no ta bai bon den su bida. Un persona ta kansa i e ta buska e ora ei e solushon serka Señor. Un situashon ku ta kans'é, e no sa mas kiko e tin ku hasi. Semper e persona aki ta bai buska a lo largu, tur kaminda ku el a buska, e ta bai buska Dios. Orashon semper ta bon pa nos papia nos dolornan i preokupashonnan ku Dios. E ta bon pa nos pidi Dios yudansa pa lokual ku nos falta, pa yuda nos den nos aflikshonnan, pa yuda nos den e preokupashonnan. Loke nos no tin den man, Dios lo kanalisá, paso semper tin un propósito mas grandi, un propósito ku ta di Dios. Pero si nos por disidí i nos por skohe algu, hasi un akshon ku ta den nos man, nos mester tuma akshon, tur kos ku nos por papia i hasi i kanalisá pa algu por move, realisá òf tuma lugá, nos mes por tuma e responsabilidat ku ta di nos banda. Si bo ke trabou, bo ta resa, bo ta resa na Dios pa pidi Dios e trabou. Pero si bo no studia, si bo no ta bai puntra un hende yudansa pa yuda bo buska, si bo no ta solisitá i bo mes no ta hasi nada, bo mes no ta hasi todo por todo pa haña trabou. Dios ke na bo e trabou, pero nada no ta kanalisá, nada no ta pasa paso abo no ta tumando akshon. Manera e palabra mes ta siña nos, fe ku obra, fe ku akshon. Den un relashon di amistat i amoroso meskos. Kosnan por kana si nos ta papia ku otro, nos ta komuniká ku otro, nos ta relashoná ku otro. Esei ke men nos tin un kontakto ku otro. Pero si nos keda ketu i nos keda den silensio i nos no ta komuniká ku otro nos pensamentunan i sentimentunan i emoshonnan, e otro no sa kiko nos ta pensa, kiko nos ta sinti, kiko nos ke di bèrdat, kiko nos ta deseá òf ferwagt di otro. Ta p'esei ta importante pa nos papia ku otro, komuniká ku otro i bisa kiko nos ta sinti i kiko nos ke. Nos tin di bisa e otro presis kiko nos ke, papia e bèrdat, bisa kiko nos ta sinti, kon nos ta sinti i dikon nos ta sinti i ke esaki. I bisa e hende e bèrdat. Si nos no gusta algu òf juist ta apresiá algu. Semper papia e bèrdat i splika e hende nos punto di bista i dikon nos ta pensa asina. No basa riba un emoshon, pero riba e dikon i e echo. Splika e pakiko i tambe pone limit. Nos mester por bisa te aki mi ta aseptá e situashon aki òf te aki mi ke e kos asina manera e ta. I si e no kambia, nos ta kap ku e relashon, pasobra e ta hasi mi daño. I mi no por biba bou di e sirkunstanshanan aki di un situashon ku ta hasi mi daño pa mi alma i mi ser. Si bo aseptá un situashon ku no ta bon pa bo, no bai keha i kere ku lo e kambia di su mes. Nada no ta kambia di su mes. Akshon Akshon ta trese moveshon i esei ta trese kambio. Niun akshon, niun kambio, niun moveshon no ta bini di su mes. Pues semper pensa kiko bo ke i unda bo ta bai òf unda bo ke bai ku e situashon. Orashon i akshon, fe i obra. Salmo 123 ta un salmo hopi kòrtiku. E ta ilustrá nos kon un orashon no mester ta largu pero i ku hopi palabra, pero kada kos ku nos resa i mester ta den fe i den konfiansa ku tur kos lo sali bon i ta na bienestar. E ta bibu den spiritu. Salí fo'i di spiritu di Dios. Tur kos lo ta okey i sali bon. Tur hende tin deseonan den nan kurason i ideanan ku ta sali fo'i kurason. Niun hende mag di opstakulisá esakinan. Kada nesesidat Dios por yena pa nos, sigur ora nos tin nos sufrimentunan pa ku e nesesidatnan ku nos tin, no por hasi masha orashon ora ku nos tin doló. Pasobra tin biaha nos no por ni resa. P'esei, ora nos ta den aflikshon i sufrimentu, nos ta lamentá den e káos ku nos ta i nos ta hisa nos kara na laira na nos Dios i nos ta keda deleitá den Dios, spera den Dios su yudansa. Buska yudansa serka Dios i sa ku e yudansa aki lo hasi bo liber. Salmo 123 ta siña nos kon wak un situashon pa Dios tene kompashon. Dependé di Dios, someté na Dios, laga Dios take care i disipliná nos den un situashon. Ta E ta misericordia i ta aki e misericordia lo kai. Misericordia ta e rason pa kambio tuma lugá, pa arogansia i orguyosonan kambia nan pensamentu i Dios libra esun afligí ku ta sufri i hib'é den un mihó situashon di bida òf un mihó relashon. Enjoy the journey!